Kon bai ku bo? Ami ta bon, danki. Bo ta partisipante aki? Sí, ami ta un di e kandidatanan pa Señora Karnaval. Ami ta kandidata number tres. I kiko nos por ekspèkt di bo show e aña aki? E show aki tin di ber ku mi profeshon, mi ta un dosente na EPB Oranjestad. Mi tin un bunita mensahe pa Aruba i nos hóbennan. Kende bo ta duna hende lès o nochi? E nos ta kinana na e skol di Diana Antonella, unda tin un preparashon grandi, bòshi hende muhé, bailamentu, gritamentu. Kiko hende por expect den show anto? Hopi saus. Nee, bo ta traha saus. Bo por laga ku bon smak. E ta pika? Hopi pika. Kiko, abo ta partisipando pa Reino? Ami ta baha korona. Bo ta bahando korona, dikon bo ta baha e bo ta subié? Pasobra ta obligá nan laga mi keda bini subié. Nomber ta Pierangeli Wever, mi ta coreografo di e opening show di e Reina Grandi y Señora Carnaval. Mi ta traha hopi organisa, dus pa mi mi no ta haña cu mi tin echt un reto. Pero souiso e ta tuma mas tempo vooral cu e señoranan pa nan por capta pasonan, anke cu mi awantele mas, ya, facil posibel, toch tin un parti un tiki dificultad cune cu mi a haña mi toch wel ta haci cambionan chikito, as in cu mi ta bezig siñando nan e coreografia. Primer bo ta bisa pasobra nan ta grandi, bieu manera ami, nan por baila? No. Stiff? Nos ta stiff. Kisas. Kon bo ta loose? Kon bo por loose mi off? E coordinacion ta manera un tiki off, pero p'esei ami ta ei tambe pa guia nan y Pa laga nan luci miho cu ta posibel dia di e eleccion. Haida, kiko pa bo ta e importancia di participa den evento manera esaki? E importancia pa mi ta pa nos tur por apoya otro engrandeciendo cultura di nos Aruba, di nos pais, nos carnaval. Mi kier a invita pueblo en general, mi sa cu ta riba djadumingo y kisas hendenan ta pensa ay mi tin cu traha mañan, pero als het goed is nos ta cuminsa on the dot seis or djatardi, dus nos ta bay caba trempan y lo ta hopi great pa nos haya mas tanto hende bin apoya nos reinanan cu a hinca hopi tempo, placa, Creatividad pa por luci, pa por engrandece nos Carnaval 70 e aña aki.